Titiro mama, look mum, anei taku tohu, here's my award. Mō te aha, what is it for? Mō taku mahi pai, for my good work. Tau kē koe, you are awesome. Kei runga noa atu, that is wonderful. Tino miharo, how marvellous. Ka wani kē, how wonderful. Pēhea tō teina, how about your sister? He tohu tōna, does she have an award? Āe he tohu hoki tōna, yes she also has an award. Mō te mahi pai, for working well.